La que me dijo el doctor López. Le ayudó a mi duda ayer. Vamos marcando, Velo. Vamos saliendo, saliendo. Vamos. Eso al arco, Velo. Jugar en la computadora. Vamos saliendo. Bien, bien, bien.
Vamos fuerte, vamos marcando. ¿Cómo lo deja? Seguro, vamos, seguro. Eso, fuerte. Este man es Luis. Tranquilo, arquero. La verdad que te tiraron un gol al ángulo. Es horrible. Oye, con la junta, pero con la junta. Dale el balón así, mira. Dale el balón así, mira. Pero con Jorge Al arco, vamos. Vamos para abajo. fue hace rato. Saltos. Ahí tienes uno tuyo, Santos. Eso, fuerte, seguro, bien Santos. Fuerte, seguro, bien Santos. Patea pues. Seguro, Santos, vamos. Vamos, no hagas eso entonces, no hagas eso. No saltes, quédate. No saltes. Vamos para abajo.
bien, vamos.